mai tau o I le mafutanga au mai sau o I le mafutanga mafutanga e faleanganga au mai sau o tai mai se anganga I le mafutanga au mai sau o I le mafutanga au mai sau o I le mafutanga mafutanga e fa'aleanganga au mai sau o tai mai se anganga I le mafutanga pele o totoe e anisi o lo au ainga o I latou na ele I whaaolaina o lautina po o lautoia ina tai mai o lona lima au mai sau o I le mafutanga au mai sau o I le mafutanga mafutanga e fa'aleanganga au mai sau o tai mai se anganga I le mafutanga o soe o te toe la pata I atu la tanga luenga o le mori ma watu e tau watu Yesu I se nganga o fatalale I le leanga mai loa lona sese au mai sau o I le matu au mai sau o I le mafutanga mafutanga faleanganga au mai sau o tai mai se anganga I le mafutanga hallelujah Ialeli praise God fatalo fatato ainga le nei vaenga ole Oli suafa manu Yesu ke risolo tato wale I malo tato faola malo le soifua ia ai lau maua I whamanu yanga le atua tai mailo soifua tai mailo wola vai iau whain tato maua fia le nei vaenga o le au oli ia hallelujah to is 4 minuti on tale o sumalua I o le wanga inga ia tu tato polo kalame wa to I pau fo nei o lasya so po foi sine yaso I ai tele ona fuanga pisi mai foi tato laina le mo wa tu tato wa no mai tato ofisa Ia bi ele mo le atu ile nganga pa tai mal fata lo fo tato wa inga le vaenga o le taia o talo fa anatongi le teni o mo le amba mai lauli I America Samoa Yosisia ai o manono ia po le hallelujah teni o le tu ia malo le soifua ia mana ia lau kuka le tu va atu le fai mai ia le na o flai mau keni ia palo la ile lisa ia male apa inu oka Andrew Tone talofa Andrew Tone ia le malo le soifua polele
Yelu soli vi ile tua ma lo le fa malosi o mau kengi ma wol ku sole falai mau kengi le moa oka la wo o ia ile su o mau kengi mix fa kasi ma le moa a orla e fela ile il mole meole au mingo il mole vitamini o nat vitamini o le ale siko inga ka o ia ma ngai o le malosi anga taefu tai au nga mafiti talofa lava. Haleluya talofa mafiti taefu vi ia le nei vaenga o le aso. Tasi af masanga te o vi ia le li. Haleluya tato ia il to aso fo nei va aso ia malo le fa malosi. Haleluya. Praise God. Nu tu finau. Na vi li, praise God. Ilonga koale. Oh, praise God. Vi atua. Mana i o kukare wa mata na sau foi kukare te ine le asole. Hallelujah. Lisa lamostele talofa lava. Praise God, praise God. Ia le no fo te ine lunga al molio le aba. Le lunga te ine il molio le aba. Le kiuke. La kiuke lo makua ilunga al morio le ava vi le atua praise God ia vi le nei vaenga ole taeao mana ia tau nei yasu sui mal tau ia le matamala mal taeao tau to le lava vi le ua mai tau watu le anga le nei ole i me malava ia olo ia le anga le mau falalau tau a Timoteo talofa tu fine maufa mi ia le o mai tau falalili praise God po e falalili po e fafo ia angale ia tu le atua hallelujah praise God ia wa tato o mai fo is fa po mal tato polo kalame ai mainu ia il neiva angole aso ia le atua praise God o le fia lo fe tonu anno fuanga fia tonu ale no fuanga hallelujah le ana tau pi ai ia ko pomale angel fia tonu ale no fo e mana tu no fuanga le tau pi ai ia ko pomale angel tato sili mo mona se mai sautale fia tonu ale no fuanga na tau pi ai ia ko pomale angel le va faleni io puta lofa la le fa solo mai supo ia essere matautia lam so Dai ia nai fulu ia ai mainu ia le atu maole al no uto e tu finau talofa lo ainga pa e misi malaulau talofa tu le ainga ke anga le anga i mai ia lale nofo vai pe o lua ina malo anti faisio anti molia to lo fa anga mo ia male losa entasi kuresa tene mai hawa ile wanga mai ia elia malo fa sao talofa tato fesili mua lava o fea le ele na taupi ia kopo male angelu ia le utani mai anatongia o manai ma pati sava inaya talofa tai ia le awa uli mata o fia foi Amerikas I tono Hawaii ia le ali terminate watane les fulma le lua to digital tasi Hawaii hallelujah wa to e faminu te tal tasi Hawaii ia le wa hallelujah to e lima sumano minute to e te aile i tu la se fulma le tasi hallelujah lele usau male afato soup oka esole kambo macaroni ia leu tale Maretta Crichton se maile sa o Hawaii se maile tina ia Crichton Maretta Crichton maletali ia poka
ole ele o ia poka e fatalo fatu faltua fatonu e se nei faletua mata ata hallelujah praise God saratani elu preta talo falava bi ia leli ate o faltua ya wa mailo tayao bi ia leli mal nei baengo le uli o tato iai hallelujah ia tai alo fatu foi isio anti pa mawalua maftanga fia Tainor morio le apa anatogia manuuli hallelujah le ana I aneli ai mainu e mamao le ala praise God tato fesili le iai o fea le ele o aina te ilole ele sa tau pi iai a kopo male angelu po le alia po se vai po a o le omo mia le ingoa teki sop le o se e mandato teki sop ia ese vai ngati to talofa fetu fo mai ava talofa la ona mai hallelujah e tono pitone ma hallelujah le lau muore o ni sila tamo le lau mua praise God talofa lava fele ele tonu ana tau pi iai Jakopo male angelu ia hallelujah fetu fo mayaba ia o peteli ia malo to afa matapula talofa to fine vi leli to va ya tulele e se to fine vi leli a ropeti senga talofa ua tolu tatou tali ua mai tali mua o manaima tali elona lua praise God o ia poka male tali lona tolu o lea o peteli ia to e tasi las tatou tali e lo aipo ailes hallelujah to e tasi as tatou tali e to e vava ai atuai si ava fatau talofa Robeti senga talofa ai mainu e mamao le ala praise God Feale ele na taupi ia le la ua to tali mai ia sunga ia tamalau mua sunga le o sunga fe au ia ole alia o ia poka ia watali tato fisili ole alia ia poka sa taupi iai ole no fuanga tonu alea sa fai e tau vivinga po taupi inga ia po le tau sinionga foi a ia kopo male angelu ia le atua faftai tali tato fisili o ia poka po le alia ia poka vi ia le li praise God o manaima o inana ba ai ko po I angelu o feleleina o foi mai ala pana o foi mai patana rama o peteli o isa moya ia ko po ina o sola ese mai e sauma le ainga fatonu lontina e solai me te I o tawa misa o ti mai se sia wa ba ai atu ia vi leli ma mu yoane malo le soifua ia manu ia le angai mai praise God o le aso na fai ai manu vai fa I le foafoanga le atua o le fia maua le tatou fesili o le aso o le tatou fesili o le aso na fai ai manu vai fa fai ai sol fanua fai ai povi fai ai asini fai ai uma manu vai fa o kangalu o le onga o taika o girafo ia o mea uma na o le aso na fai ai fitu aso le foafoanga le atua a lo fia va ai po le aso po to e maua mai e tatou I o aso ma le I o kako le anu ku I aso I e tauna e lo le aso na fai ai I o tatou tau le anu to le aso na fai ai ia le foafoanga le atua e se tau ia le praise God Joseph and Maria Hunt ya se maia oele to fine via le li tina talo ia ile ngal le ole atua
Praise God. O le aso na whaia I manu waifa. Ya, leo o tale mai teine, hallelujah, leo o tale mai le tina talo mai tonu o Hawaii, tali le mai Hawaii o le aso ono, mu alo, talofa, hallelujah, ai mai no e mamao le ala. Praise God. O le aso, le au tali mai foi ia le whailaunga o le tala le lei mai le lau mua o le aso ono. Sto fo mai ava aso ono, Emmanuel, Irwin, Tuai, talofa, Susana Fetalainga, talofa atu ia te ol faltua o le whaifi au ia po le apostolo I tonu ho Brisbane, ma lo le soifua, ma lo le tauatai, vi ia le li. O le lua tali wau mai, le wau mai tali, lua tali mai Hawaii, ma le tali mai Wellington e. Hallelujah. Fasoa lea ia Luka sane livi, talofa. Ia talofa pula vinaka. Kalo. So tinge le pe a le fiti pe ia faisa na por kalame pe ole faile be besi mai de tele mai ole a le fa mai le sa wi fiti a le tu mai e tene le botolu tato tali mai ana tongia aso ono e aso na fai ai manu vai fa que nesse mo foi pe todos fulu ia marato tali leo saulunga Josephine Maria Hunt aso ono watali tato ofisili ole aso ono malo kafu kin tafu talofa malo elelei watali le tato ofisili ole aso ono malo sa ili ia e moi foi ia o mesa o tato ia o ngaso aso le wole va ke le sole o ile lotu lenta unu I utu angiangi fale u mautu angiangi manono o ile lotu na ulua I tau nuu I fale u mautu angiangi manono ia suia po ile o bea uba o vesilia tau tato uba va ia to e tafa mai talfa solo pito Samoa ale gata I leo le au maingo le malama isi o tato ua tunu. Hallelujah. Ai mainu e mama o le ala. O le a le ekalesia. Le na tau nuu ia futi ma au apa au. Hallelujah. I faleu I manono. Le o tali mai tamo na lau mua. Praise God. Sunga. Hallelujah. Sunga le fiau met ole loto meto tisi. Yeah, to Anastasia talofa Susana Fetalainga o Brisbane ole loto meto tisi. Marita Crichton meto tisi. Hallelujah. Praise God. Ulubai ainga talofa lava. Ia Josephine Maria Hunt metotisi, lotu metotisi. Ana tongia, ia le taunu tonua, tangata le no fatalia to isa natali. Ana tongia taunu tonua ilo ulaumua, ifale ui manono. Hallelujah, le lotu metotisi, ulubai ainga metotisi. Fred Utuli vi ia le li ia.
poto a eselema na yo tato ilo le fo yo tai au fo ina tau nu mai le vai ngore tala le Palestino keriso ia tato te oli ma fia ile atua i mea umana ia faia molo tato atu no o Samoa ia faftai o lo ta lo mauta ofi le to fa ma fa utanga awana yo tato ia lefo i vaenga o le tato haleluya o tala fa solo pito Samoa hoi ia manono tai island loto meto tisi ia faftai fatalo watu wol sato mai tai ia wangai mai ia famaria le li luanga opo talofa haleluya ia fo fa ma fananga i lunga le ingo nga opo haleluya ona mala awol mali mo oti ia pe ona ia haleluya ia tasio tina wa mabayatu ia fa ma fana tu foi haleluya Isusa ya Solomona, hallelujah, praise God, ya ono le tua le, ono le wala aupa ia le atua, ile fale tua, vi ia le li, praise God. E il fa fine na oso i to tonu le tamaititi. Ina ua ai mai tamaititi to tonu le manaba o lo natina. O savali mai le fafine, fai mai lo le ta o i sole oso lo ma le tamaititi le oli ma le fia le tamaititi. Oso i tonu, ai le whanau. O le ono masina na oso le tamaititi le tonu. O le manapa o lontina, ia whaaftai tema, le o mawatu e ka le sia me to tisi. Tasi walu tolu lima. Nuno vinga la lima tausanga e wa, ai tau nukma le me tisi ma le ama i le lamosa ia le lia semana i o lo tau poto ma le ata mai wawa ia tala solo pito ai mai se fui bang tau lotu wa muione talofa ia leo tali mai ia Josephine Hans Elisabetta Marita Crichton Elisabetta hallelujah e va fine na oso il tabaititi tono oso le pepe ono masina ai puna fa mai tala al fine ina wa ai wa sauti na o wa li ia tau tole mo kwa yo vai ale oso la ka masole fa perka mai ki le smf ma ia nga me fa o fa le paka ku mai so ka mai ki tale mai tema Elisabetta hallelujah Aleluia. Luca mtau pe mo fa pe fa su mal fa. Susana Fetalinga Elisabetta. Yaipea o mo mia peta totali. Aleluia. Tui Anastasia Anatomia Elisabetta. Aleluia. Manialosa and Tasikuresa. Elisabetta le fafine mai Hawaii ia sa o le leise e maltene Hawaii fa ailo mai o le teine lea lei to tonu o lea onga fu e lea e taita ia ausiva ia le fai tonu o le malai o le mamona praise God ai mai inu e mama o le alam did ma en leata talofa watali il tato vesili le fafine na oso il tamaititi to tonu o lona manaba Elisabetta hallelujah praise God o ina mo ma ai ya Yesu ina wato tu o ina mo ma ai ya Yesu ina wato tu mai hallelujah. Oaina mua ba ai Yesu fa tai lu mai sa o le tali ma lo le tali fa tai sa Tanielu. Ia. Fa tai tali Sarah Taniel presa. Elisabetta.
O aina mua ba ai I le toe soifua manu malo o Yesu Keriso. Mo le toe tu mai o Yesu Keriso. Hallelujah. Ia leo tali mai tinana o ile tunga mau mai ana mai chema ia tamalaumua Maria le Makatara Eruati wale talofa tali mai ana tongia Elisabetta al teine mai manono o io te lo tali le ole o sile o umatu Marita Crichton sa o le Italia Elisabetta le no so tamai te le manaba Marita Maria Hallelujah. O tina o Maria le Makatara. O le tina o Maria le Makatara. Ai mainu. E mama o le ala. Ia le fa pe mai mali losa o ia yes le sawa e Maria le Makatara ma jus pa ia al taula le fa Hawaii mali losa fa aftai tina Josephine had Maria le Makatara Malofopa Maria Susana Fetalinga Maria le Makatara Mata yo los moral foi poiva mai a chema. O tina matala mai lauli America Samoa oka sa olele sole. Ta olele. Ma naya o tina matala. Ia watali tato sili ma lole tali faftai. Ia ole talia o Maria le Makatara ia tele Maria ia pe aunga al tele o tali ia Maria le Makatara ia ona ole teine le sa tele ia lona oli ia Yesu praise God ia le fa pe foi o ia na ia vai o Yesu hallelujah so loilo nao ile laulu ia eselmana ia vi ia leli ia ao matina ia sao mata le lango le sao le moli maulanga la tala noa mai el tuspa ia otina na urua iwa ai ia e pio na iwa enga ia le esei ia fa evangelia fe mai si otina fe mai si o Maria le Makatara na usupula vartaya ia vi ia leli tusa uma tali uma le me mana ia marata u le tato te maua elo se tamaloa Malosi oko tina malosi oko ai maino he maule ala praise God hallelujah ia leli hallelujah Olixia tato ufisilianga yatu ile nei vaenga ole. Hallelujah ole aso. O ai e tupunga mai ai Europa. O ai e tupunga mai ai tangata mai Europa. Ai mainu e mama ole ala taira to ai mosi talofa. O ai e tupunga mai ai tangata mai Europa. O ai e tupunga mai ai tangata Europa.
alofa sami faifua vi ia le li il nei taiao fata alofa atu ia le watalimai ia tema liu o ia feta tali mai foi ia tufou sunga ile auna le atua o ia feta teine le mai Hawaii o ia feta Marita Crichton tali tui whainga puava mo moe mausu ta alofa so le so pa sing ngoa le ali o mato wa ingali tali ia praise God moe mausu moe mausu salue malo faupa a ia feta tali me foi anatongia ia feta milia masi mai ka talo fa ile nei taiao i tonu o le ai hallelujah New South Wales i Blacktown ma Mount Druitt le anga iato ile tui Penrith ia ile au malosi nga o ngalo ia tau le ngolo tau au malosi na ea le utale whawhiroa ia tau tua fine Josephine Maria Hunt hallelujah ia feta milia masi mai ka ia feta hallelujah sunga o foi mai lau malanga i Australia malo malanga manuia vi ia le atua po mai Israelu malo faftai lo tele faftai fo il fa malosi a fo ato vale le ata watalofa tangata papae ia hallelujah praise God patalofa to sivi ia malo fo il soifua ia te el tene mai Henderson ia pontua talofa vi ia leli Anthony tanuasa talofa tanuasa family ia o ia feta hallelujah ia malo o te lo mo wala talo tato fesili o tangata tutupu o tangata na tutupu mai ai ia Europa o le tangata pae lo ia feta and so many people inside the Middle East langa na yele minko nasa ye tonu nasa yele mix nasa i tonu i se tasio le whanaule ia feta ia ia mastasio le au semu nasa ia sivaenga na lewa tawa tapena mai tato potato soup oka mai tine o le moli o le ava pi ia le li faftai fai supo pi ia le li awani ngaro ia tio fai mali la supo sela li sup oka alofa ia ile ngale le o le atua alofa ngia talo loa vi ia le atua pontua mana ia malo le soifua fata alofa tu sio tato ainga le angai mai o tangata papae tutupu mai tangata o sa ia mana ia pae o tino toi pae le o langa so le tele le o tangata ia la tau telu ia Israelu tele tangata papae hallelujah si o mia le taua ia le lipe na tu mix tangata i tonu o Middle East ma tonu Asia au ngai mafua mai a semu to usungafa semu e el tangata o whanaule na toe usu ngafa male a fine o ia feta ia nala le ia le nava ia i tangata ia tele ina ia i tangata whapena i tono Asia tele le pae o tangata Asia sau ia ai mafua mai tūlanga na a le tātou te iloa i o lato tangata whatupu whalave ai o le tele lua tapu Bradford tā lofa ia o le isia tātou fesili hallelujah o le isia tātou fesili le nei vaenga hallelujah o le taiao praise God
O le ane mea na whaia Peteru ina ua toe foi wana whātu le atua ia Maria, le angelu ia Maria, au le tau le au so o e whaatali mai Galileia, mātou te wheiloa ia iai. E aluatu ia, e latu Iesu, tau tilo le au so, whātu e tā lai. Iau mana ia e oi whaatari sei ko mai o atu. E iei mea wato e tupu. E iei mea watupu le au so. Hallelujah. Ina te lole mea watupu le au so. Alena watu Yesu e sei baba ai po fea. Tu Yesu a sole. Iei mea watupu. E te loa e tau lata lau whalongalonga le mea watupu le au so. Ia ruta vui talofa. Hallelujah. Alofangia taloloa. Praise God. Talofa. Via leli. O le alme o toi tupu. Wa tupu le osu. E lato Yesu. Wa fiu Yesu e ka maso lei. Po fese fale o ka la i aipo. Soli. Ia. Lea o tala no mai whaila unga le. Tala lei mai tonu o le tau. O le la mua. Hallelujah. Praise. Ua toi foi. E failo na faiba. Ua toe foi le faiba a. Alo ua toe foi tamarsami a. Hallelujah. Natu Yesu ia oi fatali mai. Fai ai e ia Maria le fai le au so e fatali mai. Ela tu a sole. Se umano filo talofa. Hallelujah. Leo tali mai ia. Hallelujah, al whelaunga mai, lau mua, ua toi fo i tama e whangota, leo sau e fo i matema, ua toi fo i e whangota, toi fo i le whaiva mai a anatongia, ia. Hallelujah, whaftai teni o le whaisupo, ten whaisupo, ma tei o mta upu e whawhai upu e se fulu ma le valu. Ma tei o whawhai upu e se fulu ma le valu, ia, malopi ia le atua, praise God. Ua toe fo i Peteru mai a Marita Crichton, toe fo i stama o Peteru. Miriam si mai ka, toe fo i whaiwhaiwa a. Hallelujah, wale whaiwhaiwa i tangata aya. Hallelujah, toe, koe ka ele sami a. Marita Crichton, toe fo i Peteru i whangota. Hallelujah, male au so. Anatongia, toe fo i e whangota. Anthony Tanuvasa, ua toe fo i e whangota, toe fo i Peteru, whaiva mai a malo whaupaa. Hallelujah. Anthony Tanuvasa, ua toe fo i e whangota, ai maino, e mamao le ala, ioi. Ua toe fo i walewa ai a Yesu, whapeara lato ai ua fio Yesu i le lang. Hallelujah. Alen fa mai Yesu e oi fatali mai. Yeah. Praise God. So ane. Hallelujah. Praise e tu so ane a sole. Sa vali tamalo e fangota. E ole valawina nao. Ia nae whetauia. A ole toi fo i la le whangota. Ole teimi le watoi tu Yesu ama. A ole teimi le wa amata le mission a Yesu. Nae amata atu i lumai. A ole teimi le watoi tu Yesu. I ia leli. Nae ia waftai tua sivi. Waftai taitali toi fo i e whangota. Ia ua tali le tātou fisili, praise God. A tema o le toi foi o ie o le wali e whangota e tua e le whai unga tusi a mi ia le lipi o nae o le toi tua o Yesu, o le toi tua o Yesu o le whai unga o le tala
O le ale ta ue ta wai o ta le ta to fisili le. O to e foi e se le ma ngai asoni. Hallelujah. O le ale ta ue ta wai le awali I e to fa Matayo, Mareko, Luka, Mayoane. O le le ta wai. Hallelujah. E tatou pe a tatou faitau tusi nei. O le ta whapito e ta wai I lātou. Hallelujah. Ia tangata nei. Praise God. Na tosia le soifuanga o Yesu Keriso. Hallelujah. O le ta wai. Ia o le sister. Hallelujah. Ia tai chema. Ia leli. Le angor toi faiva le ese le faiva fo ia le faiva na bala au bia ile o le faiva. Ai ese la le faiva le o toi fo in fatu le o faiva le ale toi faiva la faiva I tangata. Ai o lo inter tu mai Yesu tali mai ia le faila o tala le mai le la mua. Hallelujah evangelia. Mai Wellington Hallelujah o le evangelia tali mai Gemma fai evangelia. Tali mai foi Josephine Hunt fai evangelia. Tali mai Marita Crichton fai evangelia. Miriam Masimaika fai evangelia. Hallelujah, praise God. Ia tai fai evangelia mai amalo fo pa. Hallelujah. Praise God. Oh, hallelujah. Oh, Malialosa fa evangelia. Praise God. Anatongia fa evangelia. Anthony Tanumasa ole au fa evangelia. Hallelujah. Moi malo amo Saul sale. Malo le ngalue via le tua. Faftai ya tali bebo ye le uso mai bori rua. Hallelujah. AOG bori rua. Hallelujah. Moi malo abosa fai evangelia. Alo fatele atule ainga. Praise God. Hallelujah. Ya mesil na manuia ulo merfana u mu yo ane talofa. Praise God. Ia uatali le tato ofisini sole popoko le vasenga sole. Ole fai evangelia o fai evangelia ia o ila tona mori mawina le soifua o Yesu Keriso o kale aulele ia. Hallelujah. Praise God. O il tangata o fa evangelia ne ia to fa o le isi o na ingoa o Ioane. O ai le isi o ai le tasi o fa evangelia ne ia to fa a ia tangata ingoa ia Ioane. O lona ingoa mua na. Hallelujah. Hallelujah. Ai la lona ingoa fa evangelia o lawi loa ai. A lona ingoa lea o Ioane. Ako ai ngule kia ai suga. Hallelujah. Ia e fa pena. Ia I foltemi ua boe ua faise marolonga ia na fa toa. Ia vi ia le tua. Ai mai no e mamao le ala mai a chema o Mareko. Fetu fo mai ava Mareko le sungale. Au na le tua Mareko. Chema Mareko le ana sola ese mai le pala ai. Alwe talai. Ia malo maya chema. Hallelujah. Malielo sa Mark Mareko. Ia malo fopa Mareko. Hallelujah. Praise God. I leli. To afale wali ia. Ai tangata. Hallelujah. Praise God.
Hallelujah. Praise God. Na yelo na ingo ya Yohane. Hallelujah. Praise God. Na tu fa yese talofa. We malo amosa. Hallelujah. Ulu mareko. Anatongia. Mareko. Ya. Mareko le kase no panapa. Hia. Ia le tua watali tato sili. Sile mana ia sole. Praise God. O le tangata leo lo na ingoa o Yohane. O Yohane le ingoa o tangata lea. O tangata lea na o ma Paulo mpanapa ele ifa yatu ele ima ua mai se whaalinga e talu nang. Na Paulo tala al tuspa ia lai fai mai ele tusia ngalu e ngato tofi mua upa napa ma. Ia pa napa ma Paulo. Ia leli. Matau lia la Paulo la tauia ole wala wina leo Paulo e aluinu ese. Nia la usawa ilo pa napa lo na sui lo na tolu. Awa ola ia lesa ole kasengi ya. Mareko le na sola ese mai le pala ai mai Efeso. So ga faya sikama. So ga faya Mareko. Ia lesa ole le itala wo. Iol mela le maua le infato wina le nganga pa yelo wai ngol fa unga le nganga pa the anointing of Holy Spirit le pepelo. Ele fa ia ise le fe mentus pa ia mo le Yohane mata upue elua o no fa upue lua suma le fitu. O le fa unga fo yo te vatu ia te auto. Ele ai sona pepelo. Praise God. Hallelujah. Ele fai fo e section fa o atu ya te auto. Mo le Yohane mata upue lua o no fa upue lua suma le fitu la tala noa mai ele meta o le anointing o le fa unga le nganga pa ia le lunga ya te tato le tato. Tato te tuli matai yo tato maua le fa unga le anga fasa na tonu ya tato ma tato ino I mea sa tato ya o le nganga pa ia na tau tu o le fa wa mai se le tele o le fa unga ya te tato ia le sawa na tofi le nganga pa ia le awali ia tu wai limo to ina sa yai ia ona o le ai mana o ai la tu ai mai Yohane mana o pa na pa o mai Yohane niala na o le ngal wenga le atua ele alwai se tangata ele se fa au unga ele alwai se tangata ele itofia langa e fe ese ia imanatu. Hallelujah. Mai ngalue mai ale nganga pa ia ele mena ia fato nuina ni ia le aingo fato tu le nita ya praise God. Na alu Yohane le wengo ya Mareko na alu Yohane e alu ele itofia e na alu pe alu tafawai te ilo oe nana ai au le la au mua le papa kua Yohane I totonu o nu o Kalatia o teipe o lusa Ikonio o nu o ia vai atu Yohane sore makau kia e alu ale la unga a Paulo sore nga la Amerika kakto I a la koso I fafo langa me makangaka I oe ia matau ia la e tangata la e alo lofa ia Paulo ia foi tangata o lai makwa I kaua wa ia tu Yohane e afa inga ia ai te lorta mai te leo Yohane le ona lona tina le ai ana le afe le ana fai ele tali suanga muli a Yesu ma ona so tau saminga na fai lunga le afe au pito lunga o le fale o le aingo Yohane na fai ai o le fale na e fai ele fon tatalo o le tatalo tangata tatala Peter au sa uni Peter le tipita e olo na ulu o le fale le na fai ele fon tatalo e fai le ma e malo si le ingo a le mea watup ona ua alu e au noa male mala awina ele nganga pa ia tatou te whakalongolongo ele ngā ioi mai ele nganga pa ia ina ia whamanuia ia te tatou i o tatou maro losi mai ia iai le anga le leio le atua sorry ia whatalo whatu I si o tatou ele tatou whatonu le wa ngai mai ia ai wa umana ia tau sami sana supo ia na ia hallelujah pesa aisi se mea po se mesa aisi supo sto ina via le to talo watu my brother via le pero no te faya yo wall te me te alway lunga no mas te nganga pa ia fa pea ele te malos
e te alua e vai langa le fai lo malos le o to e sau ai whaaftai i le atua o na tangata o le tau sini o ngā le tangata Malau mai lea o Paulo, te le taimi ai wa whalau Timoteo ia Paulo, lea o mātua e wheiloa emi. Mata oina o le malangalo na lua. Hallelujah, mana e fo isi e sorry, ia wha watu an tato pokalaman. Hallelujah. Ua o le malangalo na lua la ato e o whatu Paulo o tato e asi. A whai mai ato e whaoso mai e. E pā napare ia le ula lea. O Ioane fa mai a tato uo mai Ioane. Io e whatu Paulo lea ina. Ese ai ti ngā le au so. Au apostolo, wa ese ai lo apostolo, ona wa tau fai pa na pa e fai le mela mana oi. Hallelujah. Ia fatule Paulo ola o lua, ole unga sawa o lua ma Ioane. Ai ma sila, ai ma ia na ai ma masila na tofi leo sila le auso e fai ma soa Paulo ese mana ia Sele mana ia ole manatu ma le baba aile ngā lue ngā le atu pe au ina taita ina ele ngā ngapai. Ina walu suanga le batele ia Ioane wai unto e sota i ma Timoteo. Mala au mai leo Paulo alu o mai ma Ioane. O mai o so ane i te roe au mai lo o funana tati ai. E fia maua malu lu te le sole. Ele aisi ofu tu samalo ofu na ma fana tango fi amal ta ofu na fa amal monena yo taus ia lea la o to e fo email tanga ta o kwa ko ai o to e fa wa fa manu via le atua io yo fo ina mala o tu o tu na fa mai ia il tala Timoteo mi o nga te le tamalia ta praise God hallelujah vi ia leli wa toi tamalelei ma wa yaise fotu inga foina wa yaile baptisonga le na ya tu sia le tu silona lua wa faingoa o ma ya mareko hallelujah vi ile tua eselmana ia tato wa ai ile tua mana fa manu yanga ile taimi ma le tua so vi ile praise God hallelujah Tele tangata sa ye Jamie ya wasuya tu tato ofisili tele tangata sa ye Jamie hallelujah ole palasi fo le nganga pa ia male au so o sa fa poto ke ilo oe papa me ia kangaka papa kalo asu aku au kalo wo ole ai su aku la pia wat male veli ma se lau tangata sa fa poto ina batalo ai ke ilo oe nga alu ako ko o le taimi na whaamanuia li lingi fo le nganga pa ia. O le fisili e fia tangata na o lato iai le taimi na palasi fo le nganga pa ia ma le whaamanuianga le atua. Au apostolo ma le au so e fia tangata sa fatalia. Pena tau mai o le tuaso. Na li lingi fo le nganga pa ia to fia i lato. Hallelujah na poto ai o lai wakele the majority wa foi kakalo afo kalo me ko vale ke le aka mi ke falo ngai kala kanga e ko vale ya hioi no wainga mama ile atua mana manuyanga praise God leo tali mai le wa una mai le laumua hallelujah se lauluas fulu tangata na totoe Tali mai jema tolu wafe. Hallelujah. Praise God. Fia tangata. Pena fatu e toa tele tangata na fatalia le. Na tatalo. It's about 500. 500. Ai maui ako koe mai kangaka. O le maui ngā lalea. Wato toe mai tangata. Le watali mai dia le le fai launga le laumua hallelujah mai tono le laumua e se lauluas fulu tali mai jema e tolu wafe tali mai ia Anthony Tanumasa tolu wafe hallelujah praise God se lauluas fulu mai aftu fu mai ama se lauluas fulu tangata sa fotu na faatali le anganga pa ia Holy praise God tangata sa fotu la
malo fo pa tolu afe Josephine 5 afe o 5 selau moi malo ulu praise God hallelujah selau 20 ana tongia selau 20 tangata no fatantali la unga peteru tolu afe tangata ia ai esel fala o kele o vasenga oka thank you Lord praise God Josephine 5 selau hallelujah vi ia le atua mana ia tele o tali tata te mama ai nga yo ia le nga ba what the movement of the Holy Spirit in our life malo fo pa le o te suia ma selau lo fulu hallelujah milia masimaika selau lo fulu Anthony tanu basta selau lo fulu mareta Christian selau lo se fulu tangata pero fatu e 5 selau tangata sa fatu tal it's about 500 Sata talo le maftanga talo lea. Ka kalo amo. Kalo amo. Kalo hale exis. Kalo le auta talo lea. Fai ya lea. Le watali mai mareta Christ se lau luas furutanga tu watali tato ofesili. Faftali tali mana ia tali uma na autua e lungo le o le 5 selau o tangata ia sano nofo i lunga la feafea au pito lunga matu ile le tatalo. Ai fai a kua. Ai o le lava o weke le lava ngofie. Au e te give up ngofie. Alua totoe mai na selau lua se fulu. Totoe mai na selau lua se fulu tangata. Mole tua sivi ele o kangaka uma. Vai sauta. Kalo masei sio tinata talo. Ia. Hallelujah. Ele o tagata uma te vai talo tagata malolosi. Fai ama mo elo yenka ngaka I kongola uma afkala fa mo. Fai ya emo. Fai ba. Ole la uma mo peteru tolu afe. Wala uma peteru ile mana ole nganga. E palasi mai la le nganga pa ia se lau luas fulu. Na tofu tangata uma nei mawhaamarianga. Na emo ai le afi, e sa mai atu o le afi e vai akunga, e pei o lau whai afi o lato tino. Hallelujah. Ni ia le li. Launga mo ona launga le o tama e le pauma i le afi o le anganga pa e afi fo i le va aia. Ioe, e va ai tangata o le afi so se mea i e whana ua le atua. E afi le mafau e o le tautala o le afi o atulanga uma. Hallelujah. O le papa tisonga le anganga pa i e whamanuia le atua. Hallelujah. O hao tangata manono sa whatalitatua. Seke wa yaku langa e ese le fia ki. Whaftai. Hallelujah. Praise God. Palasi mai na o le anganga pa i. La unga loa maritama loa whaavasi vasi len fa Yesu o te tuu ia te oe ki o le malo o le langi. Le ki le o le langi. Le ki le o le malo o le atua without Holy Spirit. Te maua le anganga pa ia ma le whaau unga le anganga pa ia. O le ki e te ki ia mea uma I le langi. Hallelujah. O lo loto e mama o lo loto e ato toa so se mea te whaia. Te whaia I le oli ma le fia tele. O le laungalo na lua pete. 5 afe. Oka. Increase le whau unga le anganga pa ia. Hallelujah. E tatou poka la me le whau matua I tatou taulanga fiafi. Le sa tatou te iai ata vita ma saulo ananafi. Ia no whai atu ai. O le anganga pa ia le uma watu I le sivaenga. E increase le anganga pa ia. I le taimi e te iai. La unga tolu afe, lua le la unga 5 afe, savari le ala ta malo wa fia tausanga o lona o langa o tu uluma fresa. Hallelujah, aisia ya na tala noa to ata vita suafo Yesu fa ku irunga. Le isa matupe suafo Yesu fatino. Action is more louder. Elenga ale la unga aya fatino. Tu ilunga suafo Yesu savali. Oso wa kili inga ke ilengu e o ngā tonu ya Petero mo Ioane ai oso ai sa activate le winga olea ole upua le atua e tatau ona put in actions e tauna ia vi ia le ali praise God
Ole. Ai se ito e latu tatou fesili le tatau atuai. Se iwa aia yaso. E fia aso na fio a Yesu ile langi palasi mai le anganga pa ia. Fia aso na fio a Yesu ile langi aia fio ifo le anganga pa ia. Ia. Ese foi mana yo sia o mele a. Wala tatou vai atu. Solele a kose vai ya sole a kose lua vai ya sole a kose masinga ai solo fale afo. Ai solo fale ba franca calo a. Mana ia foi tiro le fa maoni o le atua pe a fai tatou tele iai pe a tatou le maua haleluia fa monianga le nganga pa ia le baptisonga le nganga pa ia. Haleluia. Rosa telea. Ia, ni ule vaea, talofa. Haleluya, talale Isaia, malo le soifua, lima suluaso mayama. E fia aso na fio a Yesu le lang. Mai le temi na fio a Yesu le lang. E fia aso ai palasi mai le nganga pa ia. Ia, le tal mai fitu fu mayama aso, e lima suluaso. Miliama si maika se fuluaso. Miriama si maika se fuluaso. Tale. Faz kakalama ngai la walu. Hallelujah, praise God. Fataya morta sofa, fatay morta sofa na may morta puna may tono o Israelu. Ya mangayar ko fualo malangamare. Iya ila so che otua Australia ele cha otua au que la kwaso oi. Tio ila e pa talofa malo fo pa se furuaso. Hallelujah, chema se furuaso. Hallelujah, ai maino e mamao le ala. E fia aso na fio a Yesu, le wasitia Yesu, a fio Yesu ile lang. Ai palasi mailo le nganga pa yo le tau fatus tusa ia ile le umiol fonga kalo. Ia le uka ape. Ke vai ka ko fonga kalo ye fa ia. Ava ai fa pela o mai mas ia ana tongi ia se furuaso. Ai mai se la se fa pe ia. O mai mama stai tai. Oka. Ole tumu le kai me ai le ai lo se kai o kai fie va ai kanga ka. Pe ia no mo au fai pese ia la fai leo o tato fai pese. O tato tai pese o la fai lo na o. Hallelujah. Anthony tanu masa se furuaso. Hallelujah. Aga uba ka me o file fale. Ko ki o sole ile o le fai pese a. Ile o mainga le inga le o nga o a tu pese le tai pese. Uale ai manka. O paya garkapi yako. Ai vaftai Miriama. Elo fatelemo o ele tua fafine the praise God. Ya tu bau pea manuia ole tua. Hallelujah. Marita Crichton se fuluaso. Tua sivi tole foa talitimu. Ya se fuluaso. Ale watali tato fesili. E fa se furuaso na fatasi a Yesu ina ua umano to tu o Yesu. Ai ma futa lo malona auso. Le ai ele ko e fo yo kwa ba ye fa go ka. Le fa ko e fa kali mai kani leia. Ai o kwa ma ye ko e fo le vai. Ah, e to e fo sami. E fa la se furuaso na ma futai. A ole se furuaso na fio a Yesu ile langi. Le fa to a fio Yesu ile langi se furuaso. Le ema wai le lima sfulu le ama ia itali. Hallelujah, lima sfulu aso palasi fo le nganga pa ia mal fatai mana ia. Ai se fulu aso na fio Yesu le lang. Ole te fia tu lia tua. Le maka ukia ole umi ole fonka kalo. Ngar se fulu aso ole fonka kalo. Ole. Kusa iwa aso. Se fulu ile aso le nga au mai ile nganga pa ia. Sole. Ai makua. Hallelujah. Ba ai ele tante ba wa jemine o kale kumula ko ya ba ai mai ngile io si le amakanga o ka ba ba iko fa pena fo no o teniar ba ya sole matina tinar mato e kalesia ale o ba ya ku ya o ko wale ka ko fua mai ta mai o tau mai ia tau ale o ba ko ko ale ya ma se fua o ka ngare ka cerca ka fua i ko mol forsa ale wale ka ale o e ka o sama na yo mai ngata fatu a mai tar fu ma fata lo fatu ya yo mai ngata ale
Aku mau yakin. Ale taisa ingo without the anointing of the Holy Spirit. Makwa masa pua ni leli. Wale ya semea masa sai. Pupu solo e pe tala hakai. Faila utongi e tuku le tanga e pupu solo. Vi leli. E faftaila ile atua. Haleluya, se fulu aso ala mau warka baro pecheru ay pekeru ele o pekeru ele skagaka ala fa Yesu aliua we fa malosi uso ga se fulu aso ay o tangata manono haleluya ka ape ka mongongo Daniel Boli Partai Iale li fartai le ai ngole atua. Praise God. Tato tu efsili ne vai ngole. Ole aso malole le la anga ya tu tato efsili muli ia ile anga le ole aso ia tato efsili ia. O ai tangata le na laina tusi le tusi nga luenga e luka. Na tusi la amela na wo. Hallelujah. Amela na wo. Hallelujah. Ole tangata hallelujah. E ame ya na wo ya ina ya fa malosi ai tala ya ina ame na tusi mua le foto e ame ya na tusi elua o ai le tangata le wo aluka na ame ya na tusi le hallelujah fa malosi umar so ifo ke riso e o mai le maliu a le foto e ame ya na tusi le la le ngalu lue ma ya le au apostolo ta o ngalu ngal au apostolo. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ua iai leanga le leio le atua. Hallelujah, praise God. Ua i leana ave i el tusi. Ai mainu. E mamao le ala. Mamoni fo le nganga whaftai nei vaenga o le aso. I lo tātou ainga. Ia maro le soifua. Maro fo itali ma fesili le vaiaso atoa. Oka sole. O se whaamaruianga. Ia te oi, ia tātou umalama. Ia tātou, ai te tasi a se fesiri watatali e oso le whaftai le atua e le kake mga kua tangata e. Ala iei se fe au fo ele nā tangata a. Tali mai te o Teofilo. Hallelujah. Te otu ila e pa tālofa. Fuina o ia nau mata. Tālofa. Ia le tātou silmon muli le wanga yatu vi ia le li. Tali mai Miriam Asimaika. Teofilo. Hallelujah. Marita Crichton. Teofilo. Hallelujah. Anthony Tanumasa, Teofilo. Alwenga la apostolo mta bombo foi bombo ya chema. Hallelujah, Teofilo. Malo fo pa Teofilo. Anatongia Teofilo. Moli le fa malo ol neiva yaso atoa. Hallelujah. Ya ilo taimi tu ina mai awa ya Polo Kalame. Anatongia Teofilo. Josephine Maria Han Teofilo. Ia ile anga le o le atua ia ile pa ia le atua I fo fanga fai fo neiva yaso manu ia fo le tapena tu te lo tato fit fe lo ai fo le vabea o le sai tato Polo Kalame a reto male waina. Praise God. E fa hallelujah. Ia o le tusi le na abe ile amatanga o le winga o Teofilo le o tangata e to ateli Teofilo. Praise God. O le aupa ia o le ngangana e whaeilo atu ai, hallelujah, o tangata e toa tele lai avi e whi au lea. Teofilo e ia o le whaala e au, o i lato o e fia i le tala le leia le atua. Praise God. Ia i wha manuianga, ia i leanga le leia o le atua. Hallelujah, ia manuia lo tato ualo atu mo mea umalama, ia wha manuia le atua isi o tato ainga. Whaaftai leanga I mai. Ia, hallelujah, ia uli masao le sau le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso mea ia ila na whanaulo wa inga. Hallelujah, le utato wa ai le to e fisili o nei. Hallelujah, na I fisili muli ia ile lilingi ifo le anganga pa ia. E whaamanuia oe, uni mea fu ia leo ato atoa I lo ufale. E whaamanuia oe ina ua lua a le anga whaatasi ma le anganga pa ia tamai le nei. E ala ia Yesu Keriso nei mea mātou te talano. O oe lava Keriso na e whaatonu tonu folau mea
me o fo nei pol kalame matou si ti ai lo vi inga a o ye lo a inga I vai inga ma vai tau mafutanga ma malo longa o le nei o le whamanuia atu ilo a inga whamanuia lau whanau tama matine hallelujah lau o whionga o e tai e le nganga pa I o atali I mahawhawhine o e lo matou tama whamangalo mai se mea o sala I la matou tau tala hallelujah o le ase mea o se te inga po se mea o sona whai whamole tama whamangalo mai lau au no le tangata sala whamanuia lo a inga hallelujah lau whamalo longa le tino le mafau sili o la tau wangama ina I o matou iai au whamanuia ngalo matou tama tai nei long weekend manga I atu il sapati iai lo wanga le lei ona o Yesu amen e amen whamanuia le tua iso tātou a ingo le ai mainu le nei vaenga le aso le au ona tau tua I ati oe ma le nganga I whamaulalo ona o Yesu amen e amen